nih soal Haji Mursid yang tanahnya habis kiri kanan, yang depan bagian depannya buat jalan lewat mobil, sampingnya gang MHT sampai depan nggak kepalang tanggung, adeknya, mertuanya yang di sekitar situ juga habis. Tapi jadi enak, harga tanah rumah jadi mahal. Ceritanya nih Cing Haji Mursid ini mau ngaji nih, mau yasinan di masjid yang kira-kira ya 6 gang deh dari situ. Malam habis sholat isya keluarin Vespa, dreng, pakai kopiah, cukup sama sederia, pakaian sadaria sama kain. Nah, rupanya jalan udah rame, tapi saat itu nggak begitu rame. Ternyata ada yang saat itu lagi periksain kendaraan-kendaraan. Umumnya ya motor-motor zaman itu deh, paling oplet yang kadang diberhentiin. Pas mau lewatin rombongan itu yang lagi rejie, si Haji Mursid diberhentiin. Si Haji Mursid kaget, ini ada apa nih, urusan apa nih, ngalang-ngalangin gue jalan. Selamat malam Pak. Dipandangin, diawasin tuh orang, namanya Hasbullah, namanya nama Islam. Lo punya nama Islam, ketemu orang tua bilang selamat malam. Kita ini dari zaman dulu diajarin assalamualaikum, paham gak? Akhirnya tuh polisi ngulangin lagi, assalamualaikum Pak, selamat malam. Waalaikumsalam, ada apa ini? Begini Pak, ini kita tugas periksa surat-surat motor. Oh, motor-motor gue, lu mau periksa apaannya? Ini bukan boleh nyolong, ini gue beli jual kebun di sono. Bukan begitu Pak, ini supaya tertib berlalu lintas. Lagu gile, ini di kampung gue nih. Lo mau tahu aja urusan gue mau ngaji yasinannya bentar bisa terlambat nih kalau begini sama lo punya urusan. Tapi ini tugas Pak. Jadi gimana? Surat-surat apa? Ya surat-surat kendaraan, surat kepemilikan, dan juga reboes Pak. Surat izin mengemudi, kalau di jalan raya kan kudu pakai atau bawa yang begituan Pak. Kata Hasbulone ngeplisi nih anak muda. Ya ampun nih, lo asal lo tahu aja, ini urusan jalan ini bisa ada karena keluarga besar gue nyumbang nggak kepalang tanggung. Tuh, rumah gue dipapas habis jadi jalan raya. Keluarga bini gue nih yang gue lewatin ini nih, yang lo duduk diri di sini nih, ini keluarga bini gue nih tanahnya nih habis gue sumbangin. Masa gue lewat aja timbang begitu mesti diperiksa-periksa sih. Maaf Pak, ini aturan. Aturan apa? Ya aturan Pak, ini kan mesti diperiksa Bapak. Nah lo lihat deh, lo tongkrongin deh motor Vespa gue nih, apa yang kurang? Lampu nyale, bunyi nih gue klakson. Terus mau apa lagi? Saya periksa nomornya sesuai apa enggak. Kemudian saya minta Bapak tanda bukti mengemudi. Bisa bawa motor kudu pakai tanda bukti mengemudi. Namanya SIM, reboes zaman dulu Pak. Awasin lagi nih orang. Tapi sebagai orang tua, Cing Haji Mursid, oke. Lu mau surat? Iya Pak. Dicabut aja kantong atas jasnya tuh. Samping sadaria dia pakai jas juga. Nih, waktu itu dia terima sama tuh polisi. Pak, ini mah bukan ini surat ini Pak, ini surat buat ngaji. Anak muda, gua mau kasih tahu sama lu. Surat apa yang bisa selamat kita dunia akhirat? Ini penting buat kita semua, lo orang Islam. Jangan sembarangan aja lo, asal goblek ngomong. Bukan Pak, surat itu Bapak punya hak untuk mengemudi bawa motor. Ini gue bawa nggak kemana aja selamat gue. Jangan kata naik motor, terbang ke langit kalau Allah izinin selamat. Nih, surat bikin kita selamat dunia akhirat. Asal lo tahu aja. Nih surat Yasin. Paham lo? Diam aja. Akhirnya komandannya samperin. Udah apa nih? Diceritain begini. Komandan rada cerdas dan gak mau ribet. Jadi, Pak, saya tahu Bapak sumbangannya gede buat pemerintah dan Bapak juga orang baik. Tapi lain kali Bapak kudu bikin surat tanda bukti mengemudi di itu di Komdak tuh ya, Pak, ya, bikin dah nanti. Untuk urusan gampang. Tapi gue kasih tahu sama lo semua nih. Semua. Nih dia unjukin suratnya. Nih surat selamat dunia akhirat. Paham gak sih lu pada? Ya. Jadi lu kudu bawa surat Yasin ini di tiap kantong lo supaya selamat dunia akhirat.